Naalakkersuisut siulittaasuata aningaasanik atornerluisimanera sakkortuumik akerliuffigalugu akerliussutsimik takutitsisut ullumi tupaallatsitserujussuarput. Allatulli tunuartariaqarpoq. Ila uagut innuttaasut puigornaviannginnarput oorluaraluarpalluunniit. Arlaatigut toqqissinavianngilagut innuttaasut. Inuugujoq, septembarip naalluinnarnerani minnerunngitsumillu naalakkersuinikkut silaannaap nillernerpaaffianik taaneqarsinnaagunartumik Qanorooq, isiginnaarluarisi. Aleqa Hammond isaasalerlugu annappoq. Naalakkersuisut siulittaasuanut tatiginninnginnermik nalunaaquttap akunnerata ataatsip missaata matuma siorna taasisoqarmat ataatsimik amerlanerussuteqalaarnikkut inerneqarpoq. Aleqa Hammond taasinerup kinguninngua oqiliallassimanini uani takuneqarsinnaavoq. Inatsisartuni ilaasortat 15-iusut tatiginninnermik taasisut 14-it tatiginnigatik taasipput. Naalakkersuisutaqartut Siumut Atassullu amerlanerussuteqarlutik naalakkersuisuutitaqarnertik annaappaat. Tatiginninnginnermik taasinikkut annakkaluarluni ullumikkumiit atuutilersumik sulinngiffeqalerpoq. Tamatuma kingunerisaanik Naalakkersuisut siulittaasuata tullersortaa siulleq Steen Lynge pinnani pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisoq Kim Kielsen naalakkersuisunut siulittaasuugallarluni aallartippoq. Aleqa Hammondip 106.000 koruuninik Namminersorlutik Oqartussanut akiitsoqarsimanera inatsisinik unioqqutitsinerusoq kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap tallimanngormat unnukkut saqqummiutereeraalu tamanna pivoq. Uavernerlu aallarteruttortoq Aleqa Hammond sulinngiffeqarniarluni Inatsisartut Siulittaasoqarfiannut ippassaq unnukkaa qinnuteqarnini apuuppaa. Kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap isumaliutitsisummik saqqummiussinissaata tungaanut aalajangiusimavaa. Imaanngilaq ajornartorsiummik qimaaniarluni massakkut taamani sulinngiffeqartarniartut aalajangiussaq. Erseqqissaatigilara inuiaqatigiinnut ukua pineqartuni akiligassaqannginnera. Qimarratiginninngilanga aamma akisussaaffik tamakkiisoq tiguara. Akisussaaffik ingerlanerani qimarratigalugu tunuaannarnavianngilanga. Pingaaruteqarpoq inuiaqatigiinni apeqqutini taama ittunik pingaaruteqartigisuni Naalakkersuisut siulittaasuat akisussaaffimminnik tigusilluni ingerlatsinissaa. Aamma pingaaruteqarluinnartuuvoq Naalakkersuisut siulittaasuatut Inatsisartut eqqissilluni sulinissaanut akisussaaqataagama. Ullumikkut politikkikkut pisut pillugit suleqaterput malinnaasoq Nuuni Isbosethsen maanna Inatsisartut ataatsimiittarfiata silataaniippoq. Nuunu, uani tusaavarput Naalakkersuisut siulittaasuata maanna sulinngiffeqalereersup isumaliutissiissutip suliarineqarnissaata tungaanut sulinngiffeqarniartoq. Ullulerlugu qaqugu uteqqinnissaa naatsorsuutigineqarsinnaavami taava? Tassa oqaatigissavara suli nalinarpoq Aleqa Hammond qanoq sivisutigisumik sulinngiffeqarallarnissaa, taanna erseqqissaatigissavarput. Taava imminut aamma oqaatigivat Aleqa Hammond oqiliallassimarpasilluni ullumi pivoq, aamma oqaatigissavara halv time matuma siorna Siumukkormiut ataatsimooreerlutik aamma anillapput. Massakkut nikerfaqatigivara Sara Olsvig, sooruna ilissi Aleqa Hammond sulinngiffeqarniarlugu akuerinngilisi? Tassami sulinngiffeqarnissaminut qinnuteqaatimik tunngavilersuutigaa kukkunersiuinermi ataatsimiititaliaq isumaliutissiissusioqqaassasoq, taannalu toqqammavigalugulu aatsaat aalajangiisoqassasoq partiit taakku naalakkersuisuutaqartut akornanni. Uagut toqqammavigisarput erseqqilluinnarpoq. Aamma kukkunersiuinermi ataatsimiititaliaq oqaatigerusuppara qanorluunniit misissuisinnaavoq, aamma isumaliutissiissummi suliaqarsinnaavoq, aamma qinigaaffiit siulii misissorneqassappata aamma uagut tikilluaqqorarput taanna. Taanna ajunngilaq misissuinissaq. Kisianni isumaliutissiissusioraluarunilluunniit nalunngisarput tassaavoq inatsisinik unioqqutsitsisoqareerpoq. Taamaammat sulinngiffeqarallarnissaq taanna kinguarsaatitut nalornisitsinertutullu uagut isigiinnarparput. Ataqqissanngilisi Aleqa Hammond oqaasia tassa Kukkunersiuinermi ataatsimiititaliaq eqqissilluni sulinissaa ataqqissannginnassi? Kukkunersiuinermi ataatsimiititaliaq eqqissilluni sulivoq. Aamma qaammatini kingullerni paasisat taakkua immikkoorluinnaq pisumik ilisimatinneqarsimapput kukkunersiuisuniit ajortuliortoqarsimasoq, tamannalu toqqammavigalugu Inatsisartuni ilaasortat tamakkerluta immikkoorluinnaq ittumik ilisimatinneqarpugut, inatsisinik unioqqutitsisoqarsimasoq. Tamannalu kinguneqartinneqartariaqarpoq, taamami pisoqanngippat, ullumikkutut pisoqarpat, taava tassa Inatsisartoqarneq aammalu Inatsisartut suleriaasiat, uanga isumaqarpunga, tatigineqarsinnaanera innarlerneqarujussuarpoq. Sara Olsvig, qujanaq apersorsinnaasasi. Nunumut qujariarluta sammisimaginnarallassaagut. Aleqa Hammondip malittarisassat unioqqutillugit nunatta karsiata aningaasaataanik atornerluereernermi kingorna akileeqqusissutit tallimassaat pereerlugit aatsaat akiligassani tamaasa akilersimagai naalagaaffiup akuerisaanik kukkunersiuisoqatigiit Deloittekkut Inatsisartut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaanut pappilissanik tunniunneqartuni KNR-illu pissarsiaani tamanna atuarneqarsinnaavoq. Ilaquttat angalaqatiginerannut billetsit. Hotelartikki. Hotelimiinnerit, neriniartarfimmiinnerit, minibarimillu atuinerit, lunchkortip aningaasaatai atornerlullugit akilerneqartarsimaneri ukunani pappilissani takuneqarsinnaapput. Naalagaaffiup akuerisaanik kukkunersiuisoqatigiit Deloittekkut pappilissat nammineq pigisassatut isertuulluinnagassatullu kukkunersiuinermut ataatsimiititaliami ilaasortanut pappilianngorlugit septembarimi tunniuppaat. Pappilissallu tusarfiit tutsuiginartunit aaqqissuisoqarfiup pissarsiarai. Taanna suliaq aallartikkakkuli takusinnaavara, qanoq annertutigisumik aalassattoqassasoq pappilia sitsip qulaaluaanili taanna takugakku, ilisimasimavara qanoq qisuariarnerit ikkumaartut kisiat uippallernaveersaarpunga. Naalakkersuisut siulittaasuata malittarisassat unioqqutillugit 106.363 koruuninik nunatta landskarsianut akiligassarisimasani aatsaat akileeqqusissutit tallimaasut pereerlugit septembarip arfineq-pingajuani tamakkiisumik akilersimagaa pappilissani ukunani atuarneqarsinnaavoq. Ja, eller en kvittering og den slags. Naalakkersuisut siulittaasuanut akileeqqusissut siulleq siorna juunip 26-ani nassiunneqarsimavoq. Tullia septembarip 24-ani juullilillartorlu decembarip 23-ani akileeqqusissut aamma nassiunneqarluni. Sulilu ukioq manna nunatta karsianut akiligassaqarmat akileeqqusissummik februarip 21-ani nassiussiffigineqarpoq. Naggataagullu aammaloorlugu akileeqqusissut aasaq manna nassiunneqarpoq. Suliaq ilungersunartutut isigalugu ataatsimiititaliami suliarisimavarput Inatsisartunut ilaasortanut ilisimatitsissuteqassalluta nunatta aningaasaatai taamatut atorneqannginnissaat siunertaralugu aamma killiliisimalluta. Assersuutigalugu siorna maajip 28-ani ilaqutariinnut billetsit katillugit 85.488 koruunit akiliutigineqarsimasutut nalunaarsorneqarsimapput. Uagut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliami suliassaq taanna ilisimaleqatsigu pinartutut suliarisimavarput. Ukioq mannali aamma Naalakkersuisut siulittaasuata ilaqutaasa angalanerat ilanngullugit landskarsimit malittarisassat unioqqutillugit akilerneqartut uani atuarneqarsinnaavoq. Ilaatigut februarip 19-ianni ilaqutariinnut billetsit 26.217 koruunit landskarsimit akilerneqarmata. Nammineq aningaasaatit tamatuma atorneqartussaapput uani namminersorlutik oqartussat aningaasaataat atorneqarnatik. Aleqa Hammondimullu tunngatillugu suliat ulluni makkunani oqallisaasut taakkuinnaanngillat. Nunatta naalakkersuinikkut siuttua Aleqa Hammond siullermeerluni aningaasaatiminik aqqutsinerlunnerminik takutitsinngilaq. Taannami 1996-imi aningaasanik atornerluisutut eqqartuunneqarluni akiligassinneqarpoq. Aleqa Hammondip marsimi aprilimilu 1995 dankortini imaqanngitsoq atorsinnaanngitsorlu Hotel Qaqortumi arfineq-marloriarluni Fødesmækkimik pisagaat atorlugu 5.100 koruunit nalinganut akiliutigaa. Tamannalu 3.000 koruuninik pineqartumut akiligassiissutigineqarpoq. Tamanna ukioq kingulleq Aleqa Hammond ukiup affaa naalakkersuisunut siuttooreersoq danskit aviisianit Berlingskemik qulaareerneqarpoq. Pisoq alla maajimi 2008-mi pivoq, taamani Aleqa Hammondip aningaasaqarnermut naalakkersuisuuvoq, Inatsisartunullu naggataarnersiorneqareersoq aalakoorluni sivikitsumik tarsareerluni niuvoq, akiliumanngimmallu tarsartitsisup politiinut tunniuppaa. Pisorli eqqartuussivimmut angutinngilaq. Naalakkersuisut siulittaasuata atornerluisimanera akerliuffigalugu akerliussutsimik takutitsisut sakkortuumik naalakkersuisunut tupaallatitsipput. Inatsisartummi ukiakkut ataatsimiinnissartik aallarnerlugu Annaasinitta Oqaluffiani naalagiartoqarnerata nalaani oqaluffiup silataani akerliussutsimik nipilioqalutik takutitsipput. Ukiaanerani ataatsimiinneq aallarnerlugu pisarnertut Inatsisartut naalakkersuisullu Hans Egedep illuaniit Annaasinitta Oqaluffiannut eqqissisimasunut ingerlaaqatigiipput. Oqaluffimmullu iseriitsiaannartut inuit 500 sinneqartut akerliussutsimik takutitsisut oqaluffiup tungaanukarlutik allagartarsualisaarlutik nueriasaarput. Qatsussigama taamatut aningaasanik atornerluinikkut tusakatakkakkit aamma ataasialinngilanga siuliini aamma tusartarama naammagilerpara, naammagiullugu naammagilerpara. Inersimasut utoqqaat allaallumi meeqqat akerliussutsimik takutitseqataapput. Politikkikkut eqqissivilliornerit innuttaasut naammagilluinnalerpaat. Pissutsit atorneqartut kusaginnginnakkit akerliussutsimik takutitseqataavunga. Soorlu inatsisit unioqqutillugit nunatta aningaasai taanik atornerluineq peqqutigalugu ilaavunga. Nalunaaquttap akunnera ataatsimissaa qaangiummat politikerit anillakkamik takuneqarsinnaasumik tupaqqapput. Piumasarisariaqaratsigu tamatta sullinneqassasugut politikerininngaanniit ukua illersortut kisiisa sullinniarsarinagit ataatsimut inuiaqatigiit sullinneqartariaqaratta imminuinnarlu sullikkamik ajoraami. Akerliussutsimik takutitsineq ima sakkortutigaaq allaat politiit sillimasariaqarlutik. Akerliussutsimik takutitsinissamut aaqqissueqataasoq najuttorpassuarnut oqalugiarpoq. Pissutsit taamaakkuineqarsinnaanngillat. Tassa neriuutigaarput nutaamik qinersisoqassasoq, aleqalu tunuassasoq. Taamatut qisuariartoqanngippat taava qanoq iliussavisi? Tassa allatut ajornassaaq taava akerliussutsimik takutitseqqittariaqassaagut. Inuit Ataqatigiit, Demokraatit kiisalu Atassutip siulittaasui oqalugiarput. Aleqa Hammondip sulinngiffeqarallarnissaminut qinnuteqarnera innuttaasut naammaginngilaat. Naamik, naammanngilluinnarpoq orlovinnera. Sooruna? Allatulli tunuartariaqarpoq. Ila uagut innuttaasut puigornaviannginnarput orloveraluarpalluunniit. Arlaatigut toqqissinavianngilagut innuttaasut. Naalakkersuisut siulittaasuata Aleqa Hammondip paarlatsiligaa Kim Kielsen tamassa. Innuttaasut akerliussutsimik takutitsipput tupaallatitserujorujussuarlutillu. Kukkunersiornermut ataatsimiititaliap allakkani uppernarsarneqarpoq malittarisassani unioqqutitsisoqarsimasoq. Amerlasoorpassuillu kissaatigaat qinersisoqartariaqartoq, qinersisoqartariaqassava? Massakkut kukkunersiuineq periarfissinneqarput eqqissillutik suliat inaarlugu ingerlassinnaassagaat. Taava isumaliutissiissummik saqqummiussapput, tassani innersuussutaqarumaarput. Taanna aamma qularutigineqassanngilaq Siumut assigiinngitsunik tunuliaqutsiimaartoq tassani oqariartuutaat. Minnerpaarpaammilluunniit taanna ernumassutissaqanngilaq. Akerliussutsimik takutitsisut naammagiliipput, tassami aamma ukioq aamma akerliussutsimik takutitsipput naammaginagu Aleqap taamatut siuttuunera. Aappassaani taamatut sakkortusiisumik takutitsipput. Taakkua ersiutaanngillaat arlaatigut iliuuseqartoqartariaqarnerani. Ilumut massakkut kingumut qivialaaqattaassagit aamma qinigaaffik kingulleq. Aamma aalisartut sinerissaminngaanniit allaat tikeraarlutik maani akerliussutsimik takutitseqattaarnikuupput. Sinerissaminngaanniit nammineq akilerlugu maangakaanikuupput. Kisianni taakkua patsigissaanngillat. Inuiaqatigiit oqariartuutigaat tassani akerliussutsimik takutitsigamik. Arlaannik eqeersimaarfigisariaqarpasi politikerit. Taakkualu massakkorpiaq qulaajarneqarnissaat taanna pisariaqarpoq. Uani naalagaaffiup kukkunersiuinermut, imaat kukkunersiuisartui akuerisaasut naalagaaffimminngaanniit Deloittekkut ersarilluinnartumik allapput, unioqqutitsisoqartoq. Unioqqutitsineq taanna taamatut naqissuserneqarnera naammannginnami. Uani kalaallisuuani qallunaatuuani nikingagami oqariartuutaa tassami, tassani naammassilaarsinnaavunga. Oqaatsit pissagukkit kalaallit oqaasii tassami pingaarnerpaapput, tassalu kalaallit oqaasiinik allaqqavoq unioqqutitsisoqartoq. Kisianni illuatungaatigut sunaana originaliisoq pappiliaq taanna qiviaqqaartussaavarput, originali qallunaatut allanneqarsimavoq, taava taanna nutserneqarsimalluni. Taava nutserneqarnerani nikingasoortoqassappat taanna qimerloortariaqassaaq. Kisianni patsigissaanngilaq taanna suliaq massakkut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaq eqqissillutik suliaralugu tassa taanna kaammattuuterusussavara suliarissagaat taavalu eqqissivillutik taakkua oqariartuutaa malikkumaarpagut. Assigiinngitsunik paasissutissanik katersiniarput taanna pingaaruteqarpoq susassaqarfinni tamanut aamma qulaajaaniassuugut. Kim Kielsen, nakoterluinnaatigut, ersertoqarpat unioqqutitsisoqarsimasoq qinersisoqassava? Uani qinersineq pisariaqanngilaq. Aamma periarfissaqarpoq aamma siulittaasup tunuassalluni. Imaluunniit arsaq qummut naleriuteqqillugu kikkut sulerusuppat Inatsisartuni. Qinersineq pisariaqanngilaq. Periarfissat assigiinngitsut taakkua qimerloorneqarsinnaapput. Aamma taakkua soorunami tamatta piareersimaffigisariaqassuugut. Kim Kielsen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Illu. Inuit Ataqatigiit Inatsisartuni sinniisussaa siulleq Stine Egede Norbæk Inatsisartuni ataatsimiinnissaq allanngussanngippat Kuupik Kleist taarserlugu Inatsisartuni ilaasortanngussaaq. Stine Egede Norbæk Qaqortumi politiiusoq Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut ilaasortaavoq inunnik isumaginninnermilu ataatsimiititaliami siulittaasuulluni. Inatsisartunilu pisut tassanngaannarmata ataatsimiinnermi peqataasinnaanngikkallarmat Astrid Fleischer Rix Stine Egede Norbækip Inatsisartuni ilaasortanngornissaata tungaanut ataatsimeeqataagallassaaq. Naalakkersuisut siulittaasuata Aleqa Hammondip paarlatsiligassaa taanna pulaartereeratsigu taava politikkikkut pisuniiginnarallassaagut. Atassut naalakkersuinikkut imaluunniit naalakkersuisooqataanerni tunniusimalluarput. Naalakkersuisut siulittaasuat inatsisinik unioqqutissimappata suleqataaniannginnermik takutitsinissamik ujartuipput. Atassutikkut naalakkersuisooqatigiinnermi inissisimanertik qularinngilluinnarpaat. Inatsisitigut uani uppernarsarneqarpat unioqqutitseqartoq. Taava naalakkersuisooqataanavianngilagut. Kukkunersiuinermi ataatsimiititaliap siulittaasua ippassaq Qanoruumi naqissuseereeraluartoq Atassutikkut takussutissanik suli ujartuipput. Namminersorlutik Oqartussat aningaasaataat namminneq aningaasaatitut atorneqarsinnaanngitsut tamannalu unioqqutitsinerusoq. Tamanna Inatsisartunut ilaasortanut ilisimatitsissutigivarput ilungersunarluinnartuumik. Tassa maannamut takissutissaqanngilaq, naak ilaatigut saqqummertoq siulleq unioqqutitsinermut nipeqaraluartoq. Kisianni suliaq suli ingerlavoq. Tamannalu illuatungiliuttut paasisinnaanngilaat. Suliaq suna eqqartorneqarnersoq kukkunersiuinermi ataatsimiititaliap suliaq naammassereerpaa ilisimatitsereerpoq Inatsisartuni, taamaammat suliaq naammassereerpoq. Atassutikkut tatiginassusaat innarlerneqarsinnaasoq politikkikkut naliliisartup oqaatigaa. Ataatsimiititaliaq nalunaaruteqarsimappat inatsisitigut arlaatigut malinnittoqarsimanngitsoq, taava Atassutip taanna imaat tusaatissatut tigusimanngikkunik allamut isummerlutik, taava taanna qinersisiminni aamma tatigineqarnerminni annertuumik, qanoruna imaat kinguneqatigisinnaavaat. Siulittaasunngoqqammersorli aarlerinngilaq. Isumaqarpunga suli tatiginannginnerissasigut, maanna inuiaqatigiit toqqissimannginnerat annertusarutsigit, naalakkersuisut uppillutik imaluunniit qinersitsissutit arlaannilluunniit kingornalu paasineqarpat unioqqutitseqarsimanngitsoq malittarisassallu ajornerinik tunngaveqartoq. Atassutip siulittaasortaavaa Knud Kristiansen tamassa. Naalagaaffiup akuerisaanik kukkunersiuisoqatigiit, tassa Naalagaaffiup akuerisaanik kukkunersiuisoqatigiit erseqqilluinnartumik Sitsip arfineq-pingajuani nalunaarutigaat Naalakkersuisut siulittaasuat inatsisinnut ingerlatsinermut tunngasunut malittarisassani unioqqutitsisimasoq. Kisianni ilissi qanoq misissueqqinniarpisi sooruna? Tassa uani siullertut maluginiagatta arlaqarput aamma siuliani Naalakkersuisut siulittaasuugallartoq taanna ersaritsimik tikippaa, tassa imaappoq nutserneqarnerani kalaallit oqaatsigut pingaarnerpaagaluartut atorfillit allalli suliakkiisut eqqarsaatigalugit suli siullerpaamik qallunaatut allanneqartarput. Taavalu aamma oqaatsit nikitsinnaaneranni aamma pissuteqarpoq, kisianni pingaarneq aajuna. Qallunaatut allaqqanerani aamma Naalagaaffiup akuerisaanik kukkunersiueqatigiit Delortikkut naqissuserpaat, det er ulovligt, tassa imaappoq unioqqutitsineq. Taakkua oqaatsit nutserneqarnerini sunaana assigiinngequtigigaa? Assigiinngequtigivaa. Tassa uani immikkut maluginiagatta unaavoq malittarisassat maani atuutsinneqartut. Tassa taakkuupput, ualuunniit ilisimanngilaa qanga taakkua 79-imiisimanerpoq imaluunniit piffissap tikeraani taakku atuutilersimanerput. Taavali piffissap ingerlanerani naapertuuttunngorsarneqarsimanngillat imatut paasillugu kukkutaartitsisinnaasutut aammali immaqa naalakkersuisuisarsimasut, naalakkersuisut arlaatungaatigut ajutoorutigisinnaasaanik taakku ingerlanneqarluni imatut atuullutik. Tassa upernaaq Inatsisartut ataatsimiinnerani erseqqilluinnartumik ilissi oqaatigaarsi Atassutip oqaatigaa naalakkersuisooqatigiinni Inatsisartuliortoqarpat kukkusoqarpat taava naalakkersuisooqataajumajunnaassallusi. Massakkut qanoq inissisimavisi? Tassa uani isumaqarpunga inuiaqatigiinnut akissutaaffeqartugut aamma Atassummi annertoorujussuarmik pingaartumik naalakkersuisooqataasutut inuiaqatigiinnut annertoorujussuarmik akissutaateqarpugut innuttaasut toqqissisimanissaat pingaartumik ulluni makkunani toqqissisimanissaat taanna pingaaruteqarpoq aammali innuttaasut sulititsisutut ilisimaqqissaassagaat ilumut illuatungiliuttut oqalunnerit eqqorpa ila unioqqutitsiva piareerluni karsimik tigissimava innuttaasut aningaasaasaannik imaluunniit malittarisassanikuua taakku aaqqittariaqartut. Taanna kingulleq ilumoorpoq. Upernaaq taanna qinersisartunut neriorsuutersi uani erserpat naalakkersuisut siulittaasuat unioqqutitsisimasoq, taava naalakkersuisooqataajunnassavisi? Tassa qularnanngitsoq aajuna uanga Atassummi unioqqutitsisutut arlaatungaatigut aamma uani piffissamiinnaanngitsoq, taanna tunngaviusumik aamma takutittareernikuuarput ilaatigut ukiut siuliini Atassutip naalakkersuisooqataanerani uanga siulinni aamma kinguneqartittarnikuuarput aamma ersaritsimik pingaartumik ullumi aamma tusagassiuutinni nalunaarutitsinni kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap sulianik naammassippagi. Maligalugu naammassippagi ullumi pisarput tassa tunuariaannaavusi. Aap, tassa naalakkersuisooqatigiinni unitsitsoorput. Ja. Unioqqutitseqarsimappat. Atassut siulittaasuat Knud Kristiansen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanaq. Maannalu oqinnerumaannguamut saassaagut, aasiveqartarneq qanga ileqqutoqqatut atuaalluartoq, maannalu meeqqanut atuakkiap Aqipip Aasivimmiittoq pillugu oqaluttualiannguaq saqqummersinneqaqqammerpoq. Meeqqat pinnguartut nunaqqatigiit killutigut igasut Aasivimmi tivasoqartoq Aqipip alipernaaffigigai atuakkami uani sammineqarput. Oldefar, han fortæller en fangsthistorie, den kan jeg rigtig godt lide. Aqipi, han bliver jo kaldt til sommerfesten, fordi hans åndemaner har et problem. Han er ved at tabe Aqipi Aasivimmut qaaqqusaavoq, tassami angakkoq ajornartorsiormat, tassa erinarsornermik unamminermi ajorsalerami, Aqipilu tikippoq angakkoq ikioriartorlugu. Vi hører lidt om, hvad Aqipi laver, når han ikke er i menneskeverdenen, men han er i åndeverdenen. Kalaallit Nunaanni Aasivimmiinnermi pisartut atuakkiortumit eqqumiitsuliortumiillu Naja Rosing Aasivimit atuakkerineqarpoq, atuakkamilu titartaassuullunilu assiliartalersuisuuvoq. Kalaallit piniartut qanga kulturiat ullutsinni meeqqanut uumaarissumik oqaluttuarineqarpoq. Aqipilu Aasivimmiittoq atuaraanni. De siger både noget om, Siuaasatta suut nerisarneraat, tivasoqartarnera, erinarsornermik unammisoqartarnera pisartullu allat nuannersut pillugit meeqqat atuartut ilikkagaqarsinnaapput. Atuakkiornerminnilu inuusat græsdukke. Måske så kunne man sætte øjne i. Ukua atuakkami titartakkamiittut aamma nammineq sanaarai. Ukiap seqerna pukkilivoq sulilu pukkiliartuinnassalluni. Tamatuma kingunerisarpaa silap naatsorsuuminaanneraluttuinnarneranik. Aqagumullu silamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqassaaq. Aqagu aamma uagut tutsiuteqqikkumaarpugut aasiit, unnuk atorluarisiuttoq.